Ya, aio manao ka le olo asa hoe ingata ibaka tegna nampisaofy za taminany hoe ingataky zegny nandatsika commentaire izy amizay nivolagna fa anao zany ro izy koa karaha io fo tsisy andrahampalovitra anao izy tsisy andrahampalosanao lavitra za amizay boka azomany tegna losy lavitra aminareo zoti wa zaho azonao anao ndraiky gitaranao kolinkoligny tsy mety mahay vita kolinkoligny tsy azonao izy misy izy bak tsisy raha niatombony ya ao izy fa nareo io ziny tsy muzika zegny le clé USB tsy karaha zay boka fomba magnano instrumental zegny créer amin'ny gitara batera clavier tegna marina tsy la muzika le playback igny an'olo fa le fanehoanao izy fo zegny le grave eto ane azonao ya tokony volagniny fo zandriko aby le clé USB ne misy avy nareo mba hianatra la musique zay zokinareo mba lahito azonao anao zao magnano karaha zegny fo anao fa admiren'olo fa tsy anao mivolagna hoe izy koa mba le clé USB nareo io fo kolotsaignatsika mideky tsy haiko tsisy raha anao mavolagna zegny amin'olo olo fa raha fa sauvé edy technologie talent playback ndraiky zany tonga anao zio boka imagine asa anao zio ty anao boka Maurice igny anao fa ndeha tsakatsaka la réunion akory andeha hitondrasanao musicien izy ndraiky ede kazewa tsy andehagnano la musique dia alagna fa andehagnano animation bon voilà ampitsinjika olo aya taloha baka olo zay magnano la musique taloha ireo tsy de vola loatra raha agnaty lohandreo fa ireo zegny mila raha perfect quoi ana misy any problème tsy tondrasana ny mahatonga artiste zao tonga clé USB anareo musicien tonga milefa zegny nampirabe sanctionné ioaoahantsy zay ane tsotsoby zio karaha zay sanctionné clavieriste anazy lefa mahery avy aminareo milefa mahatonga olo tsy nititondra olo jiaby ya sazo anamezanao milliard za tsy tondra ireo tsy mahany efa io za miambagna anareo 100 anareo midika eto zay vao za magnaboaka ireo tsy mahany resaka clé USB le raha efa zegny edy baka ireo io na avy tsisy musicien io fa clé USB fo niany mampiodigny vodin'olo jiaby Maurice eto mahary aie mambe mba midiry edy mambe mba zahatsika izy edy karakaraha zay zo ireo tsy mahany efa io iarina efa io fa za miambagna anareo finy 100 zay vao tsika mampidiky ireo sora aby zay tsy raha fa boboka fahatany fo sora zay sora lafo aie manao zotiky DJ fa io bro anao mba hitondra musicien vola azonao igny mbala rasirasegna mandeha eo nakà ndraiky ka vola fo azonao za zegny sanctionné bakany zegny ane nampirabe oaoaty io gny nilefa zay le namany sasany zegny lasa satria oaoa izy koa fa mandeha indesiny fo musicien nazy jiaby izy koa olo fa misy vola raha be jiaby vitany zegny ataon'izao oui fa presque 95 5 fo tavelatsika fa abokatsika ro tsy maninareo zegny izy io lela malandy izy io misy tatouage tadiavanareo izy misy aminazy io allo gaisoli vita eky le USB zegny fa nanegniny koa ny mambe avaky le USB iliky zay la iraha io ok fino mezety ok ty fogna fa mavita raha jiaby ty fa mavita volambazary ya zay tsy miala amity edy rendez-vous tsika niany ake io ambarambara edy ireo efa io izy efa io doa izy io tatouage volagninareo izy tsomberanareo raha nisorosoratigna amy stylo fo izy io tatouage tegna izy za io mbola agnano fo za fa za olo joby lasa tsy hita i raha io zay le problème izy io
Izy io e navy io artistitsika ke bienvenue anao mon frère. Tonga soan-tanàna zegny anao ke Soany tonga avako. Fantany bahina tena ty. anao baka Ato ralahy. Ato koa ralahy manajer mo ato. manager any amavety izy io. Monsieur Westlef. Iza personne. Zay fato miambinanareo ato zay. Aya. Ato amizay zegny artiste surprise Sana. Izy ka misy soirée matsika teo surprise. artiste surprise. Ato efa haitsika zegny sécurité mafatotra. Aya. Za io efa ikotrana zay za io fa vola fo zay somary tsy ampy ela de anagna saly. Aeka le 1,500,000 de ifeko isaka rabe za ka tsy midika amizay zala. Za ndegny efa 1,500,000 za kajo. Ino ma inspirate karaha zay? Za nde angalakajogna zay za efa 1,500,000. Za fa kajo za boka miasa za mbala nde tsy midika amizay. Mbilafo zay mahieie ito. Zegny ito koragny ity Barbaramo ty ralahy. Izy ty clé USB zegny. Tsisy gitara tsisy koligny atony any. Tsisy foy clavier atony any. Tsisy batera bru. Ito amin'ny page ito ahita agnaranareo leve ataontsika niany. Ya. À base de clé USB. Clé USB. Izy ndraiky edy tsy araiky volagninareo araiky magnano karaoke igny io tsy hoso magnano karaoke zegny. Fa ao misy ny atao hoe instrumental zegny mandeha. Azonao tsisy feo azonao fa izy tompony mihitsy zegny mihira. Fa tsy raha hoe ke karaoke patrapatra regny tsy karaha zegny. Tsisy feo ni mila vola vao tonga ralahy koa. Za maskity anjanahary. Aya. Vola fo raha tadià. Zay boka volako taminareo. Vola fo. La musique zegny à Madagascar égale vola. Égale vola. Aeka le anao andeha hagnano la musique mandany 1 million, 2 millions boko amizay anao mbala angalany. Studio ne lafo. 5 millions miaraka amin'ny Imagine. Amizegny ry izy koa boka anao mbala tsy de hita loatra anao tsy maintsy hagnano matraquage sy ny tariny. Vola ne mandany rapo e. Mbala andeha angalery mamy be koa anao efa rabe tsy tafaboaka baka. Zegny ane izo azafady aminao bro fa lasa nitouché za be le inspiration anao fa matoky ndraiky za iaro René Lidio nareo fangozaoza zegny amin'ny débat ao fa zay ndraiky niamby. Samedi ma si sa tsy miazy. Iniany? Ya. Iniany. Tsy fa vita malefitra zay. Mety efa vita zay. Azony Jean-Ly koa baka izy io. Tsara magnano grand complet, tsara koa magnano showcase. Fa tsy voatao anay zalahy agnefa olo marobe. Imagine boka anao zio boka ty. Anao andeha Madagascar, anao avy Antananarivo, anao fa andeha agny asa anao andeha Antsimo agny. Milefa koa nareo io. Nareo magnano mahay gitara io avy andafy agny nareo milefa. Zay ne problème nareo io. Oui. Fandiomana zany be Rotsman. Ay Rotsman raha fa parena la dava fo. Fandiomana anao bebe. Azo lang. Azo magnano karaha zay mende. Maro koa n'olo mizaha to e. Tsy bebe nazy tsy bebe nazy fa tsy zay fa le nandefa message aminakaty fa izy mivantagna io. Izy mivantagna io. Raha jiaby Ato ndraiky zegny afaka lehibe tsika Zay fa pare. fa malady grave. Zamba lehibe Malady grave. Zay koa fa avy aman-dava. Zay raha hitako studio. Tsika le resaka koragna clé USB sy ny tariny raha ny tegna mariny. Rotsman mandeha jiaby edy fa fokon'olo tsy voataogna. Zaho mandeha grand complet. Koa fa tegna bebe matosy mandeha grand complet. Arakaraka contrat zay. Za mihira. Ary za tegna mihira mariny. Izy volaniko zegny mihira. Na agnaty showcase na agnaty grand complet mihira.
izy koa izy tafaboakanao zegny tonight problemenao baka zao ediranao te zay tsy azoko amin'iranaroa tafara tenaroa jiaby niry basy talava tsy enga aty raha volagninareo amy raha io za sahirina za koa magnaraka tonight lucky tonight telefonare boka efa variagna français ty tonight zegny koa ny teny anglais teny anglais tsy zegny ya fa finy aminahy boka zareko aminanjy tonight palako izy dikan'izay hoentiko amy tegna tonight zay za misy lerany sérieux ndraiky raha i basta baka igny efa tsy fagnazana anao za miantrihiranazy zegny fa raha tanignesinao fô fa anao zegny amin'irany Rotsimany ery surtout i Madimax teo zay koa za mitandregny iranazy raha fa ankafizigny fa tsy haiko raha volagniny azonao avy koa isongaly koa ino madikany songaly ty songaly izy tagnala olo songaly olo tagnala olo tambavolo sauvage Zay na hoe raha ohatra hoe miabone pagine Jerry Marcos zegny olo sauvage. Tonga amin'ny teny tonga amin'ny teny Zandriamedy tamy génération manomboky 2022 23 24 25 hiakatra ka 26 anao fa aza mitandregny fa ambiance fo zeny raha nivolagniko hiaka vorobata fo isaka amy farany zegny anizy hoe anao zegny anao boky zay koa raha tiako koragnina amin'ny Rotsimany ndraiky raha anao izy koa fa mira tafara anao aza mandiniky taxi tanao raha nataonao za olo mijanona za vola diniko aminazy efa gravy azonao ary zay zegny le inspire amezako anareo zandry afara anareo aza mandiniky taxi ka aza mandeha mianatra gitary raha fovangoa ambiance fovangoa anao ady aza mifagny amy Rotsimany edy taxinany tsy tatranao fa anao zegny magnanaova inspire anao doa zegny agny antany misy anao agny fa zay ty zay fanin'ny Rotsimany ty zay fa fany efa rangoela efa isiky niany ary message mandeha mikotokotondraha tsy hainao ikotokoto tsy haiko magnano akory fatifatinira tiako zegny anao koa fa mandeha France anao mba mifanoja mikota anareo mba mikoragna hely latsaka tombokondra za koa tafikoragna mikota latsaka tombokondra mary kotoala songaly tambany volo mitovy zay kotoala zegny babakoto kotoala mahery andro koa rôla izy ty zegny le clé USB aty fo mavita raha jiaby ty zegny imambe boka tegna difasiny raha ty fa satria zegny marary loatra itsidiranao edy itsidiranareo fa za fo zegny le za tsy artiste fa za managna namagna marobe artiste de tsy lalaka aminaka loatra re koragninao USB satria ity fo nampisoma zay etaty rango ela zegny isiky niany donc olo andeha afarinay aty donc grand complet izy koa fa tsy wawa izy Andriamedy ankoatra zegny ity iwawa edy aza mandeha ty tsy grand complet fa zay tsy possible edy tsy possible aminaka ka le wawa andeha misoma ke clé USB za tsy andeha zegny ataony fa artisteka izy efa doa za desika amizay de lalaky Hortensia RB anglais zegny izy Andriamedy zegny anareo mavia fa izy io efa andeseky marabarabe io atsika fanojy merci anareo nitafatafa miaraka amin'ny Rotsimany rabetsika ao lemberoa aza fangaronareo problemenareo boka anareo tsy mianatra fitenin'olo hafa aia ka le lemberoa ka le nanjary linam-boako sofinareo tsy mara magnano karakory loatra lemberoa mora mivolagna zegny lemberoa hitany koty izy ambila hitany agny izy back Bonsoir tout le monde. bonsoir Aïe, on se
Vita en direct tsika e. Isoragna zegny anareo io koa tsika fanozy. Bonsoir. Ça va? Zedima. Afaka mandeha Coucou Zera Routmane, Boka France, coucou Zera Routmane, Boka Canada, La Réunion, tout ça. Ya coucou zegny anareo volagnin Routmane. Problème nareo izy koa fa avy star za fa dignanao izy. Mafainy za mba ataonareo ity. Koa fa avy star fa tsisy raha jerenao makasika mbatsy. Ya wa efa teto grako. Ho avy izy io. Za mihitsy angala izy raha tsy bokanao. Iarina izy mbola reradreraka izy. Mbola magnano lamba izy. Izy efa hiaky boka io. Zegny ataondreo izy. Fa izy efa hitanareo manatra efa io kalidika zy boka io tsy misy Ambe tiara zay be midiny ô. Tiara zay be midiny. Zegny edy izy fa bisou anareo bisounaka tsy mandeha amin'ny lehilahy. Bisounaka mandeha magnangy fo bisou anareo. Arô lehilahy jiaby ndraiky big up. Big up atsika jiaby. Merci.